Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Tuhanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari ras kita rende. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si Badia. I bas Kristus enggo siidah, Dibata jine si perkuah. Langit ras doni rendelah, mungkuh erjimpuh nembahlah. Pasu-pasuna kap mbelin, keleng atena la erkelin. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si Badia. I bas Kristus enggo siidah, Dibata jine si perkuah. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap pelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Guna ngaloi Kata Dibata enda ras kita rende. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah malmal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, teman Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna si nanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, ertiken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asum kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ras kita rende. Sipuji Tuhan, arah geluhta, si inget tetap ngerana banta, bangken atena, memusi kita, erkelin kita, si teman mana. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu, lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Guna kita ngejapken dosanta man Dibata, mari ras kita rende. Manusia enggo Berita pengalemi dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si ngaku dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi bentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Bagenda kata Tuhan. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga maka ola meganjang ukurndu. Jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, digan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu, erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanenNa si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam. Bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Seh jenda pengogen pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope denga kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto mindo penampat ras gegeh i bas Tuhan nari guna ngaloken KataNa. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Kam si ringan i bas Kerajaan Sorga. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, keleng ateNdu nemani kegeluhen kami. Enem wari enggo ibentasi kami wari-wari kegeluhen kami, ndahiken kerina pendahin-pendahin, janah i bas wari si sendah, ate kami mereken diri kami si pemenana kal wari enda guna ersembah muji gelarNdu. Gia kami, Tuhan, erkebaktin i rumah kami masing-masing, tapi la nguraki tedeh ate kami jumpa ras Kam, tapi la nguraki keriahen ukur kami guna ersembah man baNdu, la nguraki kebadian kebaktin kami. E maka i bas paksa enda, o Tuhan, ate kami guna ngaloken sada bagin i bas KataNdu. KataNdu kap tendang bas kegeluhen kami. KataNdu nemani kegeluhen kami, si erbahanca reh ngasupna kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda. KemahenNdu si ipakeNdu lako nehken Kata Dibata, kempak kerina perpulungenNdu. Pimpin, ajari, dingen berekenNdu kuasa man bana, Tuhan, gelah kata demi kata si belaskenna, e rehna i bas Kam nari, janah ngasup ka guna mpegegehi kiniteken ngawan perpulungen Tuhan. Ngerana Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap guna ngaloken KataNdu. Reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas kitab 2 Tesalonika, pasal 3 ayat 6 seh kari ku ayat 15. 2 Tesalonika pasal 3 ayat 6 seh kari ku ayat 15, bagenda Kata Dibata. Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaran si ibereken kami. Itehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat. Si la kai pe ibahanna, siakatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenndu kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si kataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah olanai perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Tema si seh man banta i bas wari Minggu si badia enda, nggit erdahin alu latih. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda gerejanta GBKP bengket ku bas minggu peningkaten ekonomi jemaat. Si ertina bahwa gerejanta GBKP i bas kerina aspek kegeluhen perpulungen hadir untuk memberikan warna, memberikan rasa firman Tuhan. La ngenca bas sisi aspek spiritual, tapi kai kira-kira Kata Dibata guna meningkatkan ekonomi jemaat-jemaat GBKP. Menaken khotbah enda, tentu si inget i bas kitab Kejadin, uga Dibata nepa kerina isi doni enda, nina creatio ex nihilo, Allah menciptakan dari yang kosong, dari yang tidak ada menjadi ada. E maka di bas bahasa Ibrani katakenna Bereshit bara Elohim. Pada awalnya, pada mulanya Allah menciptakan. Menaken aktivitas pertama, Allah telah menciptakan. Allah juga telah bekerja. E maka ibaca kita i bas kitab Kejadin bahwa uga Dibata menciptakan doni enda ras kerina isina, termasuk Dibata nciptaken manusia, bahkan ketika manusia ndai enggo iciptaken, i bas Kejadin pasal 2 ayat 15, Dibata mereken tugas pekerjaan man manusia. Itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden guna ngusahai ras njagaisa. Kata ngusahai ras njagaisa. Pemena Allah menciptakan, Allah bekerja. Allah bekerja menciptaken kerina isi doni, kenca si man manusia pe ibereken Tuhan mandat dan tugas guna bekerja, ngusahai ras njagaisa. Ngatakenca bahwa kegeluhenta enda la pernah kal terlepasken daripada budaya bekerja. Budaya bekerja, budaya mengerjakan dan sebagainya. E maka tentu anem pe ikataken la terlepasken dalam dunia pekerjaan. Si jadi topik genduari enda, apakah pekerjaanta, pendahinta, sue ras sura-sura Tuhan tah lang? Atau bas pendahinta gelar Tuhan termulia tah lang? Sabap lit kang pendahin enda dahndu, la erbansa gelar Tuhan ermulia. Ada juga pekerjaan yang tidak memuliakan nama Tuhan. Yang mau kita bahas, si ateta i bas wari enda menjadi perenungen man banta, pendahin-pendahin, pekerjaan-pekerjaan yang dasarnya adalah firman Tuhan dan hasilnya pun untuk kemuliaan nama Tuhan. E maka disibungken ku bas Kitab Kolose 3 ayat 23, kataken Rasul Paulus bahwa kai pe si dahikenndu nina, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan. Enda kalimat si luar biasa i bas Paulus nari. Nina Paulus, kai pe si dahikenndu, dahikenlah e alu tutus. Tentu si dimaksudken oleh Paulus jenda pekerjaan-pekerjaan yang baik, pekerjaan-pekerjaan yang memuliakan Tuhan, si la melanggar firman Tuhan. Dahikenlah dahinndu e alu tutus, bahwa kepeken prinsip pertama dalam pekerjaan, kai pe pendahinta, si pertama lebe itu harus dikerjakan dengan serius. Kai pe. Ula kari aku me pendahinku sederhana nge enda, Pendeta. Dahinku hanya misalna perpajak nge enda, uga nge enda. Sekecil apa pun mungkin di mata dunia, sekitik kai pe mungkin pendahinndu e iakap kalak, tapi bekerjalah dengan serius, totalitas. E maka luar biasa Paulus mengatakan, dahikenlah dahinndu e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan. Luar biasa kataken Paulus. Kai pe si kerjakenndu, prinsip pertama itu harus dikerjakan dengan serius, seolah-olah kam bekerja untuk Tuhan. Aku kumaknai tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan enda, adi mungkin kalak si erdahin, katakenlah bas dunia swasta atau pemerintahan atau di mana pun saja. Adi dia memegang prinsip pendahinku e pertama untuk kemuliaan nama Tuhan, la ia pang main-main. Adi kin ndai misalna bas sada perusahaan, lit kin ndai misalna bosna, subuk ntah la gia iperdiateken, diawasi oleh bosnya atau atasannya, kalau dia merasa pekerjaanku ini adalah untuk kemuliaan nama Tuhan, labo ia pang main-main. La ia pang berlaku curang, la ia pang berlaku semena-mena. La pe lit kalak si ngawasi saja, la ge lit je kamera CCTV yang mengawasi dia bekerja, dia akan bekerja dengan hati-hati dan setulus hati. Karena yang dia pegang prinsip, pekerjaanku ini adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Kudahiken dahinku e alu tutus seolah-olah, ya, tempa-tempa aku erdahin guna Tuhan. E maka pernah enda kukhotbahken man anak-anak pelajar ningku bagenda. Kalau anak sekolah, dia pegang prinsip firman Tuhan yang disampaikan oleh Paulus ini, la ia pang main-main di sekolah. Adi ujian pe, dia tahu pekerjaannya saat ini sebagai seorang, katakanlah, siswa atau mahasiswa, la ia pang berlaku curang sanga ujian, la ia pang ngopek, la ia pang curang dalam ujian. Karena dia tahu bahwa aku sebagai siswa atau mahasiswa ini adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Soli Deo Gloria nina. E maka ndai pe jenda i bas bahan ogenta i bas kitab Ulangen, je tegas kal ikataken Musa man kalak Israel, bahwa kai pe si lit i bas kita genduari enda nina, e la terlepasken dari campur tangan Tuhan. Kai pe lit si bas kam genduari enda, baik erta-erta ras si debanna, itu semua oleh karena Tuhan. E maka luar biasa ndai nasehat jenda adi sibaca ndai i bas ayat 10b, katakenna arah teruh, pertenget gelah ola ngelupaken Tuhan. Pertenget gelah ola ngelupaken Tuhan. Engkai maka kataken Musa jenda pertenget gelah ola ngelupaken Tuhan? Sebabna megati mungkin jadi bagenda. Mungkin genduari sangana berjuang, ketika enggo berhasil, terkadang lupa Tuhan. Terkadang orang menganggap bahwa apa yang ada pada dia oleh karena kehebatannya. La lit je campur tangan Tuhan. E maka Musa mereken nasehat man kalak Israel, hati-hati, pertenget, gelah ola ngelupaken Tuhan. Sabap banci jadi terlalu bermegah diri, terlalu larut dalam euforia kebahagiaan, menganggap dia hebat tanpa ada Tuhan, kalak si bage rentan kal jatuh. E maka nina lit pernah kubegi, terkadang orang jatuh bukan di batu besar, tapi orang jatuh di batu kerikil. Mungkin adi batu galang je banci sisilahi, tapi oleh karena mungkin tidak lagi menghiraukan kanan kiri, banci jadi oleh karena batu kerikil banci kita jatuh. E maka ndai kataken Musa jenda, pertenget, gelah ola ngelupaken Tuhan. Genduari adi kusungkun kita sebelum kubahas ogen enda. Kita kerina perpulungen Tuhan. Ma erpengaku kal kita bahwa apa yang ada pada kita saat ini kerinana oleh karena Tuhan? Kai si lit i bas kam genduari enda me akukenndu nge pemere Tuhan kerina? Ma labo je ikatakenndu ini karena hebatku pendeta, karena jeniusku, karena jagoku, makanya aku bisa seperti ini. E maka ndai Musa pe mereken nasehat bahwa jaga, maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu, ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Kataken Musa ndai jenda, jangan pernah melupakan Tuhan, jangan pernah meninggalkan undang-undang firman Tuhan. Inget nai, nina Musa, inget kembali. E maka kuinget ka adi soal si enda, ma pernah ikataken Bung Karno merenda dengan slogan jas merah ya, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Kam mungkin inget lit nge sejarahndu masing-masing merenda. Mungkin merenda sejarahndu, mungkin kuta nari berkat merantau ku kota Medan hanya membawa surat-surat tambah baju satu koper. Tapi oleh karena Tuhan yang bimbing, Tuhan si njagai kita, tambahken Tuhan pasu-pasu enggo berhasil misalna. Atau mungkin uga nai perjuangenndu, luar biasa perjuangenndu, tapi gundari enggo ibereken Tuhan man bandu, katakanlah erta berkelimpahan atau kesehatan, jabatan dan sebagainya. Ingetlah, labo erkiteken hebatndu saja nina, tapi ada campur tangan Tuhan yang luar biasa mbabai kam. E maka ndai jenda kataken Musa bahwa inget marenda, inget marenda uga nini-ninindu, mulai kin ia ndarat i Mesir nari, ibereken Tuhan erbage-bage penampat man bana. Ibabaina kam mentasi gurun pasir si mbelang, jaje melala tantangen. Sanga kam melihe merhat kam man mana, ibereken Tuhan manna. Sanga las wari, ibereken Tuhan tiang awan sebagai pelindung gelah ola akapndu melas. Sanga berngi wari mbergeh, ibereken Tuhan tiang api, gelah jadi penghangat penuntun jalan. Luar biasa, kataken Musa, luar biasa Dibata e nemani kegeluhenndu. Kai pe si keperlukenndu ibereken Tuhan. Mulai kin ndarat i Mesir nari, erbage-bage tantangen man hadapen, tapi la pernah sekali pe kam talu. Itu semua oleh karena Tuhan. E maka ayat 14, "Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan." Bage ningku ndai, terkadang orang terjatuh oleh karena kemewahan, dia melupakan Tuhan. E maka pernah lit kubagi cerita nina, adi marenda lit sekalak, sepasang suami istri, adi marenda sope denga lit motorna lenga berhasil ia, lenga ku tiga hasil jumana, adi man pe ras-ras rumah, kai lit je e pan. E maka adi berkat pe erkereta, ersepeda motor, ku ja pe ras ersepeda motor, erkereta. Lenga lit HP enda, tiap wari banci ercakap-cakap rumah, ndehara ras perbulangen. Enggo kenca lit sen, enggo tertukur motor, perbulangen lawes kadap-kadap diberu i rumah. Enggo lit HP, enggo sibuk dengan HP masing-masing. Labo salah solusi ate kami. Tapi ngatakensa ola erkiteken kemewahan-kemewahan dunia, kita meninggalkan firman Tuhan. Kita melupakan kita sebagai anak-anak Dibata. E maka ndai kataken Musa jenda, "Hati-hati, pertengat gelah ola ngelupaken Tuhan." E maka hubungken ndai ku bas bahan khotbahta 2 Tesalonika, je turiken Paulus man perpulungen Tesalonika, perikop katakenna ola perkisat. Jangan malas, nina kin bas bahasa Indonesia. Engkai jenda ikataken oleh Paulus man perpulungen Tesalonika soal perkisat enda, sabap nandi nen ku bas flashback sejarahna nina, maka turah biak mekisat i bas perpulungen Tesalonika, sebab lit pengajaren kerna wari Tuhan, kerna wari kerehen Tuhan Jesus mulihi ku doni enda enggo ndeher paksana. Jadi, semacam lit perasaan apatis, oh, adi Dibata e, Tuhan e enggo nandangi reh ku bas doni enda, berarti la kap kita perlu bekerja nari. Bagem tempa-tempa. Atau adi enggo dung hampir kepada finish kehidupan, adi enggo tading-tading finish nari, engkai makana kita perlu erdahin? Ma pangan kita rumah saja, si timai reh Tuhan e, enggo dung atena. Padahal makna kerehen Tuhan e labo bagi si maknai oleh perpulungen Tesalonika. Kerna wari kerehen Tuhan e, ise pe la metehsa nina Paulus. Ise pe la metehsa. Tapi si pasti, sampai wari kerehen Tuhan e kari, sebagai orang yang menghargai pemere Tuhan, harus terus bekerja. Ula kari ipagi me reh Tuhan ndai, lanai perlu kita erbahan si mehuli atau lanai kita perlu erdahin. Adi pagi nge reh Tuhan ndai, pagi kin pe reh Tuhan ndai, ngasa pagilah kita erdahin, bagem kira-kira maksud Paulus. Sabapna si e erbahansa kalak kisat. Enggo tading nimai-nimai Tuhan saja, ah, la kita perlu erdahin, Tuhan ndai reh me, nina bagem kira-kira. Ada pemahaman yang keliru dalam pikiran jemaat Tesalonika. E maka ndai jenda ikataken Paulus, ola perkisat. Jangan malas. Nenlah kami, nina Paulus. E maka Paulus mencoba memberi contoh man jemaat Tesalonika. Ayat 8 ndai, "La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih." Paulus juga bekerja. Dia bekerja sebagai tukang tenda, membuat tenda, tapi yang dia kerjakan bukan untuk mencari kekayaan, tapi yang dia dapat itu untuk dana pelayanan. Si pertama lebe, i bas Paulus dan kawan-kawan mengerjakan pekerjaannya, lit pe ulih pendahin e, la untuk menumpuk kekayaan. Tapi hasil daripada pekerjaan itu yang utama dulu untuk kemuliaan Tuhan. Kita uga nge i bas pendahinta. Hasil kita bekerja, labo ate kami ngatakensa man gereja kerina. Tapi apakah ada kita siapkan sada bagin si lit i bas aku enda ini untuk pelayanan? Ntah la gia berekenndu ku gereja, ntah lit misalna idahndu pengemis, pengemis yang betul-betul ya perlu ditolong ya. Bereken di. Lit idahndu temanndu si mungkin cukup susah. Apakah bagenda erkiteken pandemi COVID-19 enda? Nterem mungkin kalak i-PHK, ntah mungkin lanai lako binaganna. La gia bagi erga kalak kal binagan e, tukurlah. Ula kari, sekaken cinandu e. Ih, merga kal, joh pe dat 19 nuka. Anem gia merga sitik pe binagan e, tapi kalau dalam rangka untuk melayani, tukur saja, maksud kami bage. Em ertina bahwa kai si lit bas kita itu kita pergunakan untuk pelayanan. Lit temanta sakit, sidahi ia misalna, sibereken pergegeh, sibereken penampatta. Lit misalna jah perpulungen Tuhan yang perlu disampati, sibereken penampatta. Em si kerjaken Paulus dengan kawan-kawan. Apa yang dia dapat itu untuk pelayanan. Nen kami, nina Paulus. Kami erdahin suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Gelah ola erkiteken kami jenda mberat kal akapndu. E maka kami pe erdahin, tapi si kerjaken kami enda untuk dana pelayanan. Tentu enda ndai jadi nasihat Paulus man perpulungen Tesalonika, bahkan si cukup ekstrem kataken Paulus ayat 10, "Asum kami ras kam usur, ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man," nina. Paulus cukup tegas untuk membangkitkan semangat perpulungen Tesalonika untuk kembali bekerja. Ise si la nggit erdahin, ola bere man, nina Paulus. Artina bagenda, labo kal si maknai enda dengan letterlet ya, ula kari kalak si sakit kari, ila kap ia erdahin teta, la si bere man, bahaya kari. Maksudna orang yang sehat, dia mampu, tapi dia nggak bekerja, dia punya fisik yang sehat, Tuhan berikan dia pikiran yang baik, bereken Dibata ia kesehatan luar biasa, tapi bermalas-malasan ia dekahen. Kalak si bage adi man nina, iya, Paulus mengatakan, la nggit ia erdahin, jangan beri makan. Karena apa? Bali nge dia menyia-nyiakan berkat Tuhan dalam hidupnya. La kin kapndu kesehatan e pemere Tuhan. Sehat kita, la kin kapndu e pemere Tuhan. Ngasup kita berpikir dengan logis, dengan baik, la kin e kapndu pemere Tuhan. Ngasup kam erdahin, erdalan, menggerakkan tubuhndu, la kin kapndu e pemere Tuhan. Terus kenapa la sipergunaken pemere Tuhan e guna bekerja? Em ndai si maksudken oleh Paulus, kalak si la nggit erdahin ola bere man, orang yang menyia-nyiakan berkat Tuhan dalam dirinya, kalak si bage jangan dikasihani, bage kira-kira. Em pengajuk Paulus gelah perpulungen kembali semangat bekerja. E maka temata pe i bas wari enda nggit erdahin alu latih. Pemahamen latih jenda dahndu bekerja keras dan bekerja dengan sungguh-sungguh. Lang lit ka kapndu pendahin enda la pe latih mbue kang pengalon, me bage. Makna latih jenda labo harus curcur panas kal kita. Labo harus erbintuas, parpari las matawari maka latih. Tapi makna latih jenda bekerja dengan sungguh-sungguh dan bekerja dengan baik. Em latih e. Adi kalak si erdahin alu tutus jujur, capek nge akapna. Kai pe pendahin e. Kerja apapun, kalau dia bekerja dengan sungguh-sungguh dan jujur, pasti capek. Matek nge kam e bagi si kukataken e. Kalau dia bekerja dengan tulus dan jujur, capek nge akapna. Mungkin capek megi-megi cakap teman, mungkin capek megi-megi tawaran-tawaran orang. Ndi min, ndi min. Misalnya mungkin ada calo pengurusan surat-surat di pemerintahan. Kalau kita mau jujur, capek kita. Mungkin hati kita ini bergejolak, aloken ningen. Dosa, la aloken, sayang ka, bagi biang idah Gayo, bage, pan ningen mbiar. Tadingken ningen sayang ka akapna, bage kira-kira. Em makna latih. Labo harus keluar keringat banyak, maka latih. Tapi melala tantangen, godaan, banci bentasindu, em kelatihen bas pekerjaan. E maka ndai kataken bas temata, nggit erdahin alu latih, mau bekerja dengan sungguh-sungguh, baik dan jujur. Mudah-mudahan adi bage kita bekerja, pasti semakin baik kualitas pekerjaan. Karena zaman genduari nina, orang dihitung bukan dari berapa lama dia bekerja, tapi uga kualitas pendahinna. Uga kualitas pendahinna. Orang jujur, orang yang baik, pasti akan selalu diperlukan oleh orang lain. Tentu alu bage, pasti akan meningkat ekonomita. Adi erdahin kita alu tutus, alu jujur, dengan prinsip pekerjaan kita untuk kemuliaan nama Tuhan, pasti yakinlah, semakin hari semakin membaik ekonomi kerina kegeluhenta. Semakin baik, semakin meningkat ekonomita. Ora et labora nina. Berdoa dan bekerja. Sope denga benaken pendahinta atau kai pe pendahinta, totoken lebe. Dan setiap kai pe si kerjakenndu merupakan hasil daripada yang kam doakan. La pernah lepas dari doa. Sebelum bekerja, doaken lebe. Das kai pe pendahinndu e merupakan buah doandu kepada Tuhan. Alu bage, tentu kegeluhenta ipasu-pasu Tuhan, nggit kita mejingkat erdahin, nggit kita erdahin alu tutus ras jujur, Tuhan Dibata si masu-masu kerina kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, jadi pergegeh man kami, gelah erdahin kami alu tutus. Tempa-tempa kami erdahin guna Tuhan. Alu tema pe ndai Bapa, nggit erdahin alu latih, ngatakensa i bas kerina pendahin kami, kerina e ikerjaken kami alu standar firman Tuhan, ras hasilna pe kari guna kemuliaan Tuhan. Ajari kerina perpulungenNdu, ajari anak-anakNdu, gelah i bas kerina pendahinna, tetap gelarNdu si iutamakenna ermulia. Tek kami, adi enggo bage Bapa, la banci lang, pasti reh meningkatna perekonomian, ersikapna kegeluhen, sebab Tuhan pe masu-masusa. Endam kami Bapa, desken kami, kegeluhen kami man baNdu saja, reh kami ku Kam, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari mari dage siakuken pengakun kinitekenta, raduken kalak Kristen i belang-belang doni ras kerina paksa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken kukeke bas si mate nari, nangkih ku sorga, perkuah erkemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari ibereken kesempaten man banta lako ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta man Tuhan, mari ras kita rende. Ise kin kami enda, o Bapa, bas sada bagin Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto guna persembahen sekaligus toto syafaatta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab i bas keleng ateNdu enggo iberekenNdu kami kesempaten lako nehken persembahen tanda meriah ukur kami, nggejapken keleng ateNdu i bas kegeluhen enda. Sebab erpengaku kal kami, Bapa, kerina si nasa lit i bas kami enda rehna i bas Kam nari kap. E maka tanda meriah ukur sekaligus pengataken bujur kami, sada bagin bekas pemereNdu e enggo ka iulihken kami ku tengah-tengah gerejaNdu alu bentuk persembahen-persembahen kami. Aloken Tuhan persembahen kami enda jadi persembahen si merim bagi si ngena ateNdu saja. Janah tole ajari gerejaNdu, Bapa, gelah arah persembahen enda banci ka ipergunaken lako nampati dahin-dahin pebelangken Berita Si Meriah, nampati dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe Tuhan, si tading i bas kami, Kam ka Bapa si ngajari kami guna makekenca. Gelah ngasup ka kami, Tuhan, makeken kerina si nasa lit i bas kami enda, guna ncidahken kuasa kemulian Tuhan, bage pe guna kiniulin kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe Tuhan ertoto kami. Nandangi kerina jemaat Tuhan i tengah-tengah gereja GBKP. Bage pe secara khusus i tengah-tengah gereja GBKP kilometer 8 enda. I bas kami bengket ku bas minggu peningkaten ekonomi jemaat. Tentu Tuhan pengarapen kami, kataNdu si erbansa ersemangatna kami i bas ndahiken kerina pendahin-pendahin kami. KataNdu si mereken gegeh si erbansa kami alu jujur ndahiken kerina pendahin kami. Janah Tuhan, iarapken kami gelah iberekenNdu pasu-pasuNdu, bereken rejeki, kesehaten, kepentaren man kami, i bas ndahiken kerina pendahin-pendahin kami, Tuhan. Gelah alu bage terpuji, termulia gelarNdu i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, anem pe kami erkebaktin i rumah nari. Kam Tuhan si mereken semangat terus man kerina perpulungenNdu, gelah arah semangatna guna muji nembah gelar Tuhan, anem pe i rumah nari, tetap kinitekenna man Tuhan saja. Tetap semangatna gara guna ndahiken kerina dahin-dahinna ras pendahin Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man perpulungen Tuhan, di mungkin lit i bas keadaan sakit pinakit. Jamah Tuhan kula perpulungenNdu e. Bereken tanNdu si melias pepalem pinakitna, Bapa. Angkat pinakitna. Tek kal kami, uga ge kelekna pinakit i bas kula perpulungenNdu paksa enda. Adi mindo ia i bas gelar Tuhan Jesus, kerina pinakitna e pasti erleka i bas ia nari. Tambar si pakena pe Tuhan pasu-pasuNdu, tenaga medis keluarga si merawat ia pe Tuhan, pasu-pasundulah, gelah alu bage mereken kesehaten man bana. Malem kel atena, ipujina gelar Tuhan kidekah geluhna. Bage pe Tuhan, ertoto kami man perpulungenndu si mungkin paksa wari enda melala i bas perbeben, tantangen kegeluhen. Ola pelepasndu Tuhan ndabuh ia ku bas erbage-bage pencuban. Ola pelepasndu ia Bapa ndabuh ku bas pengajuk-pengajuk doni. Bere kuasandu ringan bas kegeluhenna. Bereken serpang pulah, semaka kai pe Tuhan perbebenna, ilebuhna gelarndu, janah pe masalah banci terdungi alu mehuli. Pedauh Tuhan i bas kami nari erbage kuasa-kuasa si la mehuli, kuasa pinakit pandemi COVID-19, kuasa ukur kalak si jahat pe Tuhan pedauh Kam i bas kami nari. Tamaken kuasandu njagai kegeluhen kami, gelah sehat ras mejuah-juah kami i bas ndalani kegeluhen enda. Babo si e Tuhan, alemi Kam salah dosa kami, gelah metunggung kami ikataken anakndu. Sebab reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, gundari sialoi me perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami megegeh ras kepentaren kami, guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami me pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende, guna pegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, rende kita. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si patut tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler me tuhu si demi geluh kami. Gundari, mari dage sibelasken toto bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh amin kinirajanNdu, sehlah amin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, Gelankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.